Hola, hola mis acoteros y acoteras, sean bienvenidos una vez más a tu canal Aco Creaciones. Mi nombre es Katherine, por si no me conoces. Y el día de hoy vamos a estar haciendo un patrón que yo lo veo súper ideal para un choker o los bordes de una blusa, para pequeñas coronitas, y tú me puedes dejar en los comentarios para qué más lo puedes hacer. Así que no perdamos más tiempo y vamos con el tutorial. Los materiales que vamos a necesitar son un hilo crochet del color de tu preferencia, una aguja número 2 o 1.5, las acerco. Va a depender de la tensión que tengas. Si tu tensión es bastante fuerte, te recomiendo una número 2. Pero si tu tensión es un poco más flojita, te recomiendo una 1.5 milímetros. Y una tijera. Lo primero que vamos a hacer es nuestro nudo deslizado. Ahora vamos a hacer una base de cadenetas múltiplo de 6. Yo voy a hacer 30 cadenetas. 1, 2, 3, 4, 5, 29, 30. Vamos a hacer un punto más, una cadeneta más. Esa va a ser la base de nuestra vareta o punto alto. Hacemos 3 cadenetas más, 1, 2, 3, y ese va a ser el alto de nuestro punto alto. Hacemos 2 cadenetas más, 1 y 2. Ahora vamos a hacer un punto alto, pero vamos a contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. En la novena vamos a hacer nuestro punto alto. Agarramos hilo, nos metemos en nuestra novena cadeneta, agarramos hilo, salimos, agarramos hilo, comemos 2, agarramos hilo, comemos 2, de esta manera. Ahora hacemos 2 cadenetas, agarramos hilo para hacer nuestro punto alto, dejando 2 cadenetas bases libres, 1, 2. En la tercera nos metemos. Hacemos 2 cadenetas y hacemos lo mismo hasta terminar nuestra base. Agarramos hilo para hacer nuestro punto alto, dejamos 2 puntitos bases y en el tercero nos metemos para hacer nuestra vareta o punto alto. Y van a ir quedando cuadrados.
Cuando ya hemos terminado esta línea, nos va a quedar algo así. Recuerden que esto es un ejemplo y si quieren hacer el choker como tal, tienen que medirse el cuello y hacer el largo de su base según la medida que les haya dado. De todas maneras, aquí arribita sale una tarjetica donde explico cómo hacer un choker. Les habrá quedado algo así. Volteamos nuestro proyecto. Ok, continuando con el patrón, voy a modificarlo un poco, ya que, bueno, vamos a hacer puntos dobles altos en esta siguiente línea. Para hacer el alto de un punto doble alto, hay que hacer 4 cadenetas, ¿vale? Pero yo lo hice, no me encantó, así que vamos a hacerlo con 3 cadenetas. Vamos a agarrar 2 vueltas de hilo para hacer el punto doble alto y nos vamos a ir directo al siguiente punto alto que tenemos como base. ¿Ok? Ingresamos, agarramos hilo, salimos, agarramos hilo, comemos 2, agarramos hilo, comemos 2 y agarramos hilo y comemos 2. Fíjense que si yo cuento el tamaño de este doble punto alto, entre comillas, que es el alto del doble punto alto, tenemos 1, 2, 3 y 4 cadenetas, ¿vale? Pero están unidas. Ahora, ¿qué vamos a hacer? Vamos a hacer 3 cadenetas. 1, 2, 3. Y nos vamos a meter en la primera cadeneta que hemos realizado. Y vamos a hacer un punto raso. Y tenemos ahí una puntita, un adorno en esta puntita, en este triangulito, ¿vale? Hacemos 2 cadenetas, nos preparamos para hacer dobles puntos altos y nos vamos a meter en esta misma base donde tenemos el segundo punto alto. Recuerden, el primero, el segundo. Aquí mismo nos vamos a meter, nos vamos a cambiar de base. Agarramos hilo, salimos y tenemos los 4 puntos en el ganchillo. Agarramos hilo, comemos 2. Agarramos hilo, comemos 2. Lo vamos a dejar así, ¿vale? Vamos a agarrar 2 vueltas de hilo y nos vamos al siguiente punto base. Acá, ¿ok? Agarramos hilo, salimos. Agarramos hilo, comemos 2. Agarramos hilo, comemos 2. ¿Ok? Y debería de quedarnos 3 puntitos, ¿vale? Agarramos 2 vueltas de hilo, nos vamos al siguiente. Que es este. Agarramos hilo, salimos. Agarramos hilo, comemos 2. Agarramos hilo, comemos 2. Ya tenemos 4. Agarramos doblemente 2 vueltas de hilo y nos metemos ahora en la base donde está el punto alto. ¿Ok? Nos metemos, agarramos hilo, salimos, agarramos hilo, comemos 2, agarramos hilo, comemos 2,
con cuidado, ¿ok? Agarramos hilo y nos comemos todos los puntos que tenemos allí. Así nos van a quedar 4 doble puntos altos en una sola base de arriba, ¿vale? Aquí a mí me gusta cerrar, ustedes saben, con una cadeneta, pero bien apretadita, como si estuviésemos haciendo un nudito allí. Y ahora vamos a hacer 3 cadenetas, 1, 2, 3, nos metemos en la primera, agarramos hilo para, ya va, aquí, agarramos hilo para comernos todo de uno, ok, vamos a hacer como si fuese un punto raso. Es como el adornito. De allí. Pero no me gusta cómo está quedando eso allí. Entonces vamos a modificarlo. Vamos a hacer este primero, no importa mucho porque fue de prueba, no molesta, va a estar en la parte de atrás si lo estás haciendo en un choker. Entonces hacemos 4 cadenetas, 1, 2, 3, 4, volteamos el proyecto, nos metemos en esta base donde están los 4 doble puntos altos, agarramos hilo y no los comemos, volteamos de nuevo el proyecto, hacemos una cadeneta haciendo un nudito y continuamos con nuestro patrón, ok, es para que quede justo aquí arriba. ¿Sí ven? El adorno del puntito. Ahorita lo volvemos a repetir, ¿vale? Vamos a continuar. Hacemos 2 cadenetas, 1, 2. Agarramos las 2 vueltas, preparándonos para hacer el punto doble alto y nos vamos a meter en esta misma base donde hicimos el último doble punto alto, ¿vale? Nos metemos, agarramos hilo, salimos, agarramos hilo, nos comemos 2, agarramos hilo, nos comemos 2 y ahí nos aguantamos, ¿vale? Agarramos 2 vueltas de hilo, nos vamos al siguiente punto alto base que tenemos, sería este, dejamos 2 puntitos base libre, nos metemos, agarramos hilo, salimos, agarramos hilo, comemos 2, agarramos hilo, comemos 2, agarramos hilo y nos comemos los 3. ¿Sí ven? Aquí también nos toca hacer un adornito y lo vamos a seguir haciendo como les estoy enseñando. 1, 2, 3, 4. Volteamos el proyecto. Nos metemos en ese mismo lado, en esa misma base. Agarramos hilo, nos comemos los puntitos, ¿ok? Volteamos el proyecto, ¿sí? Agarramos hilo, nos comemos ese puntito, pero apretamos full para que quede el adornito. Ahora hacemos 2 cadenetas, 1, 2, agarramos 2 vueltas de hilo y nos preparamos para hacer los
doble puntos altos. Entonces empezamos en esta misma base, no vamos a cambiar, nos metemos, agarramos hilo, salimos, agarramos hilo, comemos 2, agarramos hilo, comemos 2, nos aguantamos, agarramos 2 vueltas de hilo, nos vamos al siguiente puntito. Que está aquí, pero se apretó. Entonces nos metemos acá, agarramos hilo, salimos, agarramos hilo, comemos 2, agarramos hilo, comemos 2, nos aguantamos, agarramos 2 vueltas de hilo, vamos al siguiente, nos metemos aquí, agarramos hilo, salimos, agarramos hilo, comemos 2, agarramos hilo, comemos 2, vamos por 3, ¿verdad? Vamos otra vez, agarrar hilo, y ahora es en la base aquí de este otro punto alto que tenemos. Nos metemos, agarramos hilo, salimos, agarramos hilo, comemos 2, agarramos hilo, comemos 2, agarramos hilo y nos comemos todos los otros puntitos. Agarramos hilo, cerramos aquí, ¿verdad? Y hacemos el adornito inventado por mí. Hacemos 4 cadenetas, 1, 2, 3, 4, volteamos nuestro patrón, nos metemos en esa misma basecita, agarramos hilo, nos comemos el puntito de esta manera, ¿vale? Volteamos el proyecto, agarramos hilo y cerramos eso que hicimos. Ahora hacemos 2 cadenetas. Nos preparamos para hacer otro doble punto alto. Nos metemos en esta misma base. Agarramos hilo, salimos. Agarramos hilo, comemos 2. Agarramos hilo, comemos 2 y nos aguantamos. Agarramos 2 vueltas de hilo y nos vamos a la siguiente base, que es el otro punto alto que tenemos como base. Nos metemos, agarramos hilo, salimos, agarramos hilo, comemos 2, agarramos hilo, comemos 2, agarramos hilo y nos comemos todos los puntitos. Y vamos a hacer el mismo adornito. Ok, cerramos con una cadenetica aquí. Hacemos 4, 1, 2, 3, 4. Volteamos el proyecto. Nos metemos en la base. Comemos ese puntito. Volteamos el proyecto. Agarramos hilo y nos comemos ese puntito, lo apretamos full. Hacemos 2 cadenetas, 1 y 2. Y este es el patrón que tenemos que realizar hasta el final. Agarramos 2 vueltas de hilo y nos metemos en esta misma base. Agarramos hilo, salimos. Agarramos hilo, comemos 2. Agarramos hilo, comemos 2, nos aguantamos. Agarramos 2 vueltas de hilo. Nos vamos al siguiente puntito base que tenemos.
agarramos hilo, salimos, agarramos hilo, comemos 2, agarramos hilo, comemos 2, nos aguantamos, agarramos 2 vueltas de hilo, nos vamos al siguiente punto, agarramos hilo, salimos, agarramos hilo, comemos 2, agarramos hilo, comemos 2, nos aguantamos, agarramos 2 vueltas de hilo y nos vamos a la base de nuestro punto alto. Agarramos hilo, comemos 2, agarramos hilo, comemos 2, agarramos hilo y nos comemos todos. ¿Vale? Hacemos una cadeneta para cerrar eso, lo apretamos full y hacemos 4 cadenetas. 1, 2, 3, 4. Volteamos el proyecto, nos metemos aquí, agarramos hilo y nos comemos este puntito. Apretamos, volteamos el proyecto, agarramos hilo y nos los comemos. Así va quedando este patrón. Volteamos nuestro proyecto, agarramos hilo, nos comemos ese puntito, lo apretamos full y aquí está. Ustedes saben que yo termino el proyecto con 2 cadenetas, cortamos y apretamos. Así queda este lindo patrón. Yo lo veo súper ideal para un choker. ¿Ustedes para qué utilizarían este punto? Me lo dicen abajo en los comentarios. Espero que te haya gustado muchísimo este video y si fue así, déjame tu like, coméntame qué otras ideas tienes para el canal, envíame por Instagram @acocreaciones tu creación, suscríbete si todavía no lo has hecho y activa la campanita para que te lleguen las notificaciones. Sin más nada que decir, te mando un beso bien grande y nos vemos en el próximo video. Bye.